Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans le 2 Out. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel pour tou son zanfan i tenm ki Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i swazir pour son kanpanny eleksyon 2020 e i fer sa avek en motorcade atraver pei. De son kote, parti US i dir ki tenm Koste pour Sesel ki pe fer son kanpanny eleksyon anba la pe demann Seselwa pour koste e apiy pei dan sa moman difisil ki COVID-19 in anmennen. 27 etidyan i konplet formasyon progranm Prepare for Work. Lasosyasyon taksi ek loto lwe pe travay ansanm pour zot pa mord lo lipye kanmarad, an vi ki napa bokou viziter. Malgre serten defi, konstriksyon lakour mazistra i dan staz final e ekspekte konplete lafen sa mwan. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Linyon Demokratik Sesel, LDS, in ofisyelman lans son kanpanny eleksyon 2020 anba tenm Sesel pour tou son zanfan. Sa kanpanny in lanse atraver en motorcade ki'n fer atraver pei. Ler i ti pe lans sa kanpanny, kandida prezidansyel sa parti, Wavel Ramkalawan, ti dir ki i anvi met Sesel premye. Tou bann partisipan sa motorcade ki'n terminen en pti pe letan pase ti osi ganny demande pour pran prekosyon an vi pandemi COVID-19. Depi byen boner, anviron midi koumsa, en gran nonm siporter osi byen ki en gran nonm transpor ti'n ralye dan car park IDC Nouvo Port, kot sa gran motorcade pour demar kanpanny eleksyon LDS ti pou demare. Ti ver 1 er edmi apremidi ki kandida prezidansyel, Msye Wavel Ramkalawan, ti arive, kot i ti adres son bann siporter. Akote son kandida vis prezidan, Msye Ahmed Afif, e lezot o zofisye sa parti. Mon vreman kontan pour war zot tou. Me an plis ki sa, pour war ki LDS i pli determinen ki zanmen. Mon anvi dir avek zot ki nou, letan nou'n reflesir ansanm konman en lekip, nou anvi met Sesel premye. E se pour sa rezon ki nou tenm pour sa kanpanny se Sesel pour tou son zanfan. Letan nou dir Sesel pour tou son zanfan, nou pe dir enn fwa pour tou, fodre ki sa pep i retrouv son linite. Ki fodre nou fini avek sa zafer ek nou, pa avek nou. Nou, nou pe dir tou Seselwa i annan en plas dan sa later Sesel, akoz nou tou nou zanfan nou pei Sesel. Donk mon bann zanmi, pandan sa bann semenn ki pe vini, nou pou montre zot ki mannyer nou pou refer sa pei Sesel. Nou pou refer nou demokrasi. Nou pou ranforsi nou bann lenstitisyon. Nou pou fer sir ki tou zanfan Seselwa i konnen ki pou dir i kapab vreman vin sa ki i anvi. E la Msye Ramkalawan ti dir ki swa ou en biznesmenn ou en travayer gouvernman, ou a kapab debourye e delivre. Tandis ki pour bann zenn, in dir zot ki LDS i konsider zot konman en parti entegral Sesel. Alor nou pa pe vin rod aste zot, me nou pe plito vin dir avek zot, avek LDS, depi letan ou ne e anmezir ki ou grandi, ou pou kapab devlope e ou pou kapab vin en Seselwa ki anmenn en kontribisyon solid dan son pei. Letan nou pe dir Sesel pour tou son zanfan, i osi vedir ki nou pe dir koripsyon fodre eliminen. Nou pe dir vole dan gouvernman fodre ale. Nou pe dir tou Seselwa, tou Seselwa, nenport ki apartenans politik, nenport ki kouler, nenport ki desandans, desandans etnik, sa pei ki apel Sesel, i pour nou tou, i pour nou tou, e nou tou nou annan en plas lo sa later Sesel. Mon en aktivis LDS. Mon bann ser, mon bann frer, silvouple, ler nou pou dan motorcade, sa ki dan pick-up deryer, i met son mask, silvouple. Si ou dan en loto oubyen devan dan en pick-up avek ou fanmir, i oke. Me selman si ou deryer, ou met ou mask. Ler motorcade ti demare ver 2 zer apremidi, ti annan bokou konzesyon lo Lari Latanier. ki fer ki sirkilasyon trafik lo sa semen ti reste bloke pour en bon pe letan. Fer eleksyon la ozordi Dimans, i fini ek son life. Nou pa pou zanmen les tonbe. Anfen, olye fer larout Mont Fleuri parey ti'n planifye, bokou transpor ti prefere pas lo highway. Serten ti rezwenn motorcade Plaisance ou Providence. Dan plizyer distrik, ti annan bann siporter ki ti'n ralye obor semen pour montre zot sipor. An arivan Anse Royale, sa motorcade ki ti pe al tre dousman ti pas par Takamaka pour retourn an vil an pasan par La Misère. En parkour ki'n pran en pe plis ki 4 erdtan. Lo son kote, parti United Seychelles in demann avek popilasyon pour met tou diferans de kote pour koste pour Sesel e apiy pei pour kapab sirmont defi kree par pandemi COVID-19. Koste pour Sesel i mesaz parti US pour prosen eleksyon ki ekspekte fer Oktob. Ti pandan kongre ekstraordiner ki'n fer tar yer apremidi ki parti US ti devwal sa mesaz e donn koudanvwa son kanpanny eleksyon. An akor avek lartik 6(1)(c) nou Konstitisyon, i adopte rezolisyon pour aprouv Msye Maurice Loustau-Lalanne konman kandida vis prezidansyel United Seychelles dan prosen eleksyon prezidansyel Sesel. Ti par laklamasyon ki bann delege ti aprouv nominasyon Msye Maurice Loustau-Lalanne konman kandida vis prezidan parti US pour prosen eleksyon ki ekspekte fer pli tar sa lannen. Mersi. In pran anviron 10 mwan pour konnen lekel ki Msye Danny Faure ti pou swazir konman son vis prezidan dan prosen eleksyon prezidansyel. Pour note ki ti an Out lannen pase ki 33enm kongre ti aprouv nominasyon Msye Danny Faure konman kandida prezidansyel parti US. E ti selman mwan pase ki Msye Danny Faure ti finalman anonse ki Msye Maurice Loustau-Lalanne ti pou son kandida vis prezidan. E ti neseser ki kongre i aprouv son nominasyon. Ser delege, se dan sa menm lozik, menm lespri, donn Sesel en gouvernman linite nasyonal, ki mon'n swazir mon running mate, savedir prosen vis prezidan Sesel, si lepep Seselwa i elekte nou. Sa swa i enn ki mon'n konsider longman depi ler pli boner sa lannen, Vis Prezidan Vincent Meriton ti partaz avek mwan son dezir pour pa travay dan sa pos apre son manda aktyel. Ser delege, mon annan gran plezir pour prezant zot en Seselwa kalib, en dimoun konpetan, eksperyanse, en zonm dinamik e pasyone pour sa ki in antreprann. La, mon senpleman oule dir ki mon konvenki ki i sa dimoun ki mon bezwen akote mwan pour diriz en gouvernman linite nasyonal pour dibyen Sesel. Pandan kongre, delege in osi ganny sans pour aprann plis lo Msye Loustau-Lalanne, e sa atraver en video. Msye Loustau-Lalanne in travay pour plis ki en karantenn lannen dan servis piblik e in okip plizyer pozisyon dan plizyer sekter, enkli lavyasyon sivil, tourizm, lanvironnman, zafer etranzer, lasante, e la i Minis Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik. Letan ki i ti pe adres bann envite, Msye Loustau-Lalanne in eksplik rezon akoz ki in reste lwen avek politik tou sa lannen, e la aksepte pour debout akote Msye Danny Faure konman son vis prezidan. I premye fwa dan mon lavi ki mon debout devan en lodyans politik. Sa i akoz zanmen mon en manm parti politik. Annefe, mon pa'n zanmen manm okenn parti politik. Toudilon mon karyer, mon'n travay avek politisyen ki mon respekte bokou. Me mon'n osi travay avek tou kous nou sosyete. I annan en dikton ki dir ki si ou servi menm formil pour menm problenm, nou pou kontinyen ganny menm rezilta. Dan en moman ekstraordiner, Prezidan Faure dan son lasazes in deside sanz formil. Mon krwar sa in donn mwan en loportinite inik pour fer mon kontribisyon dan en gouvernman inkliziv. Msye Lousteau-Lalanne i dir ki konvenki ki sa formil gouvernman inkliziv i sel solisyon pour sirmont defi ki COVID-19 in anmennen, pa zis pour Sesel, me osi pour lemonn. I dir ki popilasyon i merit met Sesel an premye, par lao zot krwayans politik, e inifye pour redres lekonomi pei, travay ansanm pour asir byennet Sesel. Osi konvenki ki en gouvernman linite nasyonal pou ed nou travers en nouvo letap koman en pei e en pep ki'n reste divize pour plizyer deseni. Moman in arive pour nou koste. Se sa bann kalite ki mon'n vwar dan Prezidan Faure. En lesey senser pour etablir lenstitisyon neseser pour fer agrandi nou demokrasi e elarzi reprezantasyon lepep Seselwa dan gouvernans nou pei. An kalite pour diriz nou, me pli enportan ankor, i annan sa kalite ki nou bezwen koman en lider pour diriz nou dan nou moman pli fernwar, moman pli difisil. A sa moman, nou bezwen annan en lider ki son tanperaman i byen plase. Pandan kongre, Msye Faure ti osi ofisyelman lans kanpanny parti US, e sa pe fer anba tenm Koste pour Sesel. Dan sa eleksyon devan nou, sa ki vreman enportan, se pa ki i annan en ganyan ek en perdan, ki en kote i sibir defet e lot i ganny laviktwar. Lenportans se ki Sesel i ganny en gouvernman ki kapab diriz pei dan sa moman ekstraordiner e difisil dan lentere tou Seselwa. San diskriminasyon, san en lanvi vanzans, san en santiman mwan ouswa nou ki la. Laviktwar i devret en laviktwar pour Sesel e ki vin avek en lasirans pour son lavenir. Seremoni yer apremidi ti regroup anviron 200 delege e in ganny fer anba strik gidans Departman Lasante pour met mask e gard distans, zefor pour anpese ki COVID-19 i propaze. 27 etidyan in konplet progranm Prepare for Work ki pou ed zot antre pli byen dan lemonn travay. Pandan 3 mwan, sa bann zenn in swiv plizyer sesyon ki'n ed zot ogmant zot konfidans, vin pli serye e prepare pour zot lavenir. Kordinater sa progranm formasyon i dir bann zenn pe montre sa lanvi pour aprann e bouz pli devan. Sa i dezyenm group etidyan ki resevwar sertifika dan kad progranm Prepare for Work. Prezan pour asiste sa seremoni prezantasyon sertifika, ti Minis responsab pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil, Myriam Telemaque, Direkter Promosyon Lanplwa, Letimi Doukli, Direkter Egzekitif Lenstiti Guy Morel, Sheila Mohideen, e lezot partner sa progranm. Pandan 3 mwan, sa bann zenn in swiv plizyer sesyon ki'n ed zot ogmant zot konfyans, vin en pe pli serye e prepar pour zot lavenir. Kordinater progranm Prepare for Work, Timothée Sinon, i dir ki bann zenn in aprann osi bann valer. Nou donn lantrennman lo kote latitid, donn zot en pti pe values, donn zot skill about vizyon, personal vision, personal awareness, personal leadership, e donn zot oryantasyon, plizoumwen. E i annan bokou ki ler ti vini, zot self-esteem was very low. E atraver sa progranm, zot in ganny zot konfidans, zot in ganny zot oryantasyon, zot in ganny, you know, bagaz pour fer zot kapab debout for. E le bi sa progranm, se pa pour fer zot selman pour prepare for work, me pour zot prepare for their future, pour zot vin bann sitwayen ki for, ki solid. Alex Rapide, 17 an, i fini konman meyer etidyan apre formasyon 3 mwan. Pour le moman, Elix pe fer son staz avek en lakonpannyen prive. I dir ki sa pri i donn li plis lankourazman pour bouz pli devan. Sa progranm ou war in ed mwan vreman, vreman bokou, sirtou lo kote konfidans. Ti napa bokou konfidans, depi ler mon'n vin dan progranm, zot in ed mwan bokou lo kote konfidans. E zot in ed mwan bokou lo kote pour interviews, pour fer presentation, pour mon kapab devlop plis skills dan en landrwa lanplwa. Priscilla Pierre, li, i fini konman etidyan ki'n montre bokou zefor. 19 an, Priscilla pa ankor deside ki i anvi vini. Me pour son pri ki in resevwar, i krwar ki se son determinasyon e lanvi konn nouvo keksoz ki'n anmenn sa rezilta. Mon krwar sa zefor ki mon'n mete pandan bann sesyon osi, e mon krwar koumsa mon'n donn en kantite dan laklas, kot bokou bann topik ki ti vreman enteresan e mon'n kontribye. So mon krwar se sa ki fer mon zefor in vin ladan. Ki Priscilla i anvi fer la prezan? Priscilla i pa ankor konnen ki i anvi vini yet, me selman ki Priscilla i kapab dir ou se bokou transformasyon in arive pandan sa 3 mwan. I en life changing, mon'n aprann bokou bann keksoz, mon'n gain bokou wisdom. E mon war ki sa progranm in sanz mwan, akoz ler mon ti antre la, e ler mon sorti, mon war bokou transformasyon in arive. Sa bann etidyan ki'n resevwar sertifika pa'n ganny en plas dan okenn lenstitisyon pos-segonder pour plizyer rezon, e menm i annan parmi ki pa'n fini lekol segonder. An kolaborasyon avek Minister Lanplwa, sa bann zenn in ganny en dezyenm sans pour ganny serten bagaz neseser pour antre dan lemonn travay. I annan ki ti bezwen sa sipor e gidans adisyonnel. Lenportans se ki pa enportan ki kalite gidans oubyen sipor ki ou bezwen, me sa sipor ki ou ti pe gannyen. Alors, mon swete ki bann skills ki zot in gannyen, zot ava servi li byen e met li an pratik dan zot landrwa travay. Disiplin i lakle sikse. Respe e bon savwar-viv i bann valer enportan ki sak endividi i sipoze demontre dan son lavi toulezour. E sa i osi aplik dan nou landrwa travay. Msye Sinon pe swete ki zot ganny plis sipor avek gouvernman pour kapab anmas sa bann zenn e form zot, sirtou bann ki pa'n ganny akse avek pos-segonder. I annan ankor omwen 200 zenn ki ankor pe espere pour swiv formasyon. Lasosyasyon taksi e lasosyasyon lwe loto in zwenn ansanm pour diskit fason travay la ki touris pe rekomans vin dan pei. Le de lasosyasyon in dir ki zot konsyan ki pou napa bokou viziter pour zot tou ganny kliyan e alors i enportan pour kordinen. Size kalite servis in domin sa rankont lasosyasyon loto lwe ek taksi. Bann manm ki ti prezan ti met devan zot bann konsern. Bann dimoun ki dan sa de biznes transportasyon in osi swiv formasyon pour konnen mannyer pour travay avek kliyan pandan sa letan COVID-19, espesyalman ler zot pe travay avek touris ki vin abor bann vol pasaze. Menm si touris in rekomans vin Sesel, sa pa vedir ki pou annan en kantite viziter parey avan. Tyermenn lasosyasyon loto lwe, Vincent Padayachi, i dir ki neseser ki sa de biznes i kordin travay ansanm. Nou pa pe al ek en fason konmsi ou pe lwe tou loto, taxi driver, pandan sak taxi driver lo airport, zot tou pandan ganny kours. Non. Nou pe al dan en sitiasyon kot nou pe al obzerve, al gete mannyer servis pou deroule, kote ki annan byen e mal, e kot nou kapab aranze. I annan en kantite dimoun pa'n dan biznes en pe letan, nou pa le nou mont lo lipye kanmarad prezan. Prezan nou pe organize kot nou kapab osi zwenn bann lezot lasosyasyon, parey Omnibus, Tour Guide, bann keksoz koumsa, pour nou elarzi kot nou pa lager antre nou. Sa i nou premye meeting ek taksi, me a lavenir pou annan lezot meeting ki nou pou fer. Nou'n diskit bokou plis la lo airport en kantite, ki mannyer nou pou kapab travay ek airport ansanm ek SCAA, ansanm ek petet Land Transport, ek lasante osi tou, posibilite nou bezwen fer en joint meeting pour regarde how to go about it. Oparavan, taksi ti annan set plas pour met zot transpor pros avek larantre airport. Me avek sitiasyon COVID-19, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in fer serten sanzman e retir sa parking taksi pour met li dan car park dan kote. Tyermenn lasosyasyon taksi, Frank Kilendo, i dir ki sa i en enkonvenyans pour bann drayver taksi. Nou pe donn en servis, alor nou bezwen pli pre avek nou kliyan ki posib. vreman, zot in dir nou fodre nou al deryer. I dir nou Minister Lasante, Lasante ki'n dir fodre nou al deryer. Letan nou koz ek bann dan lasante, bann dan lasante pa konn nanryen lo bann zafer. So, nou pe reekrir Lotorite Airport ansanm avek Lasosyasyon Car Hire pour renegosye. Nou krwar petet nou ti annan set, e nou, nou'n ekrir zot, nou'n dir zot omwen en minimum trwa, donn nou devan, donn nou devan pour nou annan kontrol lo nou servis ki nou pe donnen e kapab donn en pli bon servis. Konmsi sa i en dezakor ki nou annan avek Lotorite Airport. I annan bokou operater taksi ek loto lwe ki pe ganny asiste finansyerman ek gouvernman. E zot swete zot sitiasyon finansyel i ava amelyore anmezir ki lakantite viziter i ogmante. Konstriksyon lakour mazistra i dan staz final malgre serten defi. Sa semenn, Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir e O Komiser Lenn ti fer en vizit pour vwar ki mannyer travay pe avanse. I annan preski 2 an depi ki konstriksyon lakour mazistra in konmanse. Travay lo sa batiman i aprezan dan bann staz final. En delegasyon ki enkli Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, O Komiser Lenn e reprezantan zidisyer ti rann en vizit pour vwar ki zistans travay in arive. Proze nou ti award an Mars 2018 e son dat konplisyon inisyal ti sipoze Zanvye 2020. In annan en pe demann pour letan adisyonnel par kontrakter, e nou ti'n donn zot ekstansyon ziska Mars 2020. Sa bann retar ti plito an relasyon avek bann louvraz utilities, bann louvraz adisyonnel pour supply kouran ek building, substation ki ti bezwen ganny fer, ek serten keksoz lo konmansman an term survey. As soon as the Sky Dome is finished, Se Turnkey, en lakonpannyen Seselwa ki pe antreprann travay konstriksyon, e son direkter, Msye Wilson Nancy, i dir ki zot in rankontre enn de difikilte. Later, ou konnen later konble. Prezan i annan en bon pe layer silt ki letan nou'n fouye ki nou'n war, nou'n bezwen tire. Akoz ki'n arive, nou'n war pour dir lot kote, kot Lakour Siprem, mon pa konnen si zot in pran sa an kont, me selman i annan en pe failure ki'n arive. Me sa i arive akoz later i annan differential settlement. Prezan en kote i pe settle, en kote pa pe settle. Prezan ki fer li vin crack. Be nou, nou bezwen avoid sa sitiasyon, nou'n desann anba apre 2 met, 2 met 500. Nou'n retir sa layer, apre nou'n remet layer of hard soil pour nou kapab fer sir sa later ki nou pe mete i stab e nou kapab konmans konstri lo la. Me sa in pran en pti pe nou letan. Sa proze i kout anviron 44 milyon roupi, e malgre lefe ki COVID-19 in annan lo to lesanz, Msye Wilson i dir ki sa pa pou met plis retar dan travay. Nouvo lakour mazistra pou osi annan bann servis adisyonnel pour bann dimoun ki servi sa fasilite. Si i annan kek manm ziri ki bezwen la, zot bezwen rekreasyon, e menm ziz osi si pe travay Eskandar, at least i bezwen en pti landrwa pour li fer en pti pe legzersis. E nou'n fer sa provizyon anler. Apre, i annan landrwa rekreasyonnel osi, ki pour zot, letan zot anvi pran keksoz ek kanmarad, en pti kafe, whatever, zot kapab mont anler e sosyalize en pe. Travay konstriksyon lo lakour mazistra i ekspekte terminen ver lafen mwan prosen e i pou deservi lakour mazistra, tribinal lafanmir, tribinal lanplwa ek lakour pour zanfan anba laz. Bann dimoun ki al lo trail Copolia i kapab aprezan mars dan plis konfor e sekirite e osi konn plis lo bann plant, zannimo ek zensek. Sa i la ki Lotorite Park Nasyonal in enstal diferan fasilite toudilon sa santye. Pour ede mentenir sa landrwa, viziter etranze pou aprezan osi bezwen pey 100 roupi pour al lo sa santye. Nou zournalis Gabriel Robert ti al fer sa trail Copolia pour vwar en pti pe bann nouvote. Depi yer, trail Copolia in reouver pour piblik apre plizyer mwan ki ti'n fermen pour serten travay ganny fer dan sa landrwa ou rann li pli aksesib e edikatif. Sete Minis pour Lanvironnman, Wallace Cosgrow, e Sef Egzekitif Lotorite Park Nasyonal, Selby Remy, ki ti reouver sa trail. Kot larantre sa santye, i annan twalet ki'n ganny mete pour bann viziter e en biro kot zofisye Park Nasyonal i stasyonnen pour akey bann dimoun e anmas larzan ek bann viziter etranze. Sa i 100 roupi par personn. Toudilon sa santye, i annan bann pano avek lenformasyon lo bann plant e lezot lespes andemik ki viv dan sa landrwa, parey koulev, koupa e en kalite pti grenouy, Sooglosus gardineri, ki parmi bann pli pti lespes grenouy dan lemonn. Sa trail i en trail ki donn ou en kantite leksperyans vreman. Ler ou pou mont lo la, ou pou kapab war bokou biodiversite, bokou bann lespes ki ou pou vwar lo sa trail i bann lespes ki ase rar, bann grenouy, bann koupa, koulev, i bann lespes ki andemik Sesel, ki ou pou vwar zis Sesel. So sa trail i pou donn ou sa kote leksperyans. Bann plant isi osi, i bokou bann plant andemik. I napa bokou egzotik lo sa trail ki Copolia. Me apre, se ler ou ariv anler. I enn parmi bann trail ki pou donn ou en vi pli spektakiler Sesel. Akoz ou kapab dekouver montanny en kote, dekouver lavil Victoria lot kote. So, the whole leksperyans Sesel ou kapab gannyen lo sa enn trail Copolia ki la. Apre 1 erdtan hike, ou kapab admir Por Victoria, bann zil Park Marin Sainte Anne, Eden Island, ziska kot Airport Pointe Larue, en labote ki vo lapenn sa 1 erdtan marse dan montanny. Minis pour Lanvironnman ki'n fer sa trail pour la premyer fwa ti emerveye par sa ki ti vwar. Wi, ozordi mon premye fwa ki mon vin lo trail Copolia. Annefe, mon'n ganny bokou reviews avan. E ozordi mon'n vin pour mwan menm, e tre enteresan. Vreman, vreman enteresan. Trail i en pti pe, pa tro difisil, pa tro fasil, en pti pe medium size, well, medium kapasite. Me lenportan se lafen, finisyon. Fantastik. Sa parti teritwar Sesel, Seselwa i kapab admire gratwitman akoz ou pa bezwen peye pour al lo sa trail. Sef egzekitif Lotorite Park Nasyonal i dir ki reouvertir Trail Copolia i tonm byen avek reouvertir airport pour touris. Nou ti'n plan li pour nou ouver anyway, be selman mon krwar loportinite i la prezan pour nou regarde ki mannyer i pou annan en lenpak lo nou, sa louvertir airport, si vreman nou pou ganny sa viziter ki nou ti pe anvizaze gannyen. Akoz nou konnen i pran en pe slow pour le moman, be selman nou en pe konfidan ki keksoz i ava pick up e nou a kapab ganny en pe reveni. Akoz in kout nou en kantite larzan pour nou met fasilite lo sa trail, en. Kantite menm. Petet la avek touris ler i pick up, nou a kapab recover en pe sa larzan. Nou al La Digue aprezan, kot avek sitiasyon ekonomik ki pei pe fer fas avek, an vi sitiasyon COVID-19, i annan fermye ki pe ganny difikilte pour aste manze enporte pour donn zot zannimo. Roger Morel, en fermye La Digue, i dir ki i pe kapab sirmont sa bann difikilte par servi bann metod natirel oubyen tradisyonnel pour nouri son koson. I pe ankouraz lezot fermye pour swiv son legzanp. Ver 10 er bomaten, Msye Morel i al rod vya dan rezerv Viev La Digue. Sa i san en lenz proteksyon, vi ki vya pa grat li. Vya i sorti dan fanmir kanbar e i annan bokou valer nitritif. Se sa ki dimoun ti donn zot koson lontan. Kot laferm Msye Morel, Roche Bois, i annan 13 koson. Tou le bomaten, i met bwi de gran kastrol vya pour 30 minit. En pratik ki'n toultan fer. Me la, avek sitiasyon ekonomik, in war en bezwen pour ogmant lakantite manze lokal ki i servi pour nouri son koson. Depi letan in ariv sa problenm COVID, tou biznes in tonbe. Prezan resours pour kapab kontinyen aste bann manze enporte i difisil, ou pa pe arive. Epi sa bann manze enporte, zot pri pa desann. E se parey, ou biznes in tonbe, ou pa ganny sa larzan pour aste sa manze enporte, akoz pri i reste parey. Prezan nou bezwen rod lot alternativ. Lot alternativ, nou bezwen retourn an ansyen. Rod bann vya, koko, sonz, parey i annan sonz osi ki nou servi. Me la parey vya i available. Me bon pe vya, rezerv pe donnen, nou'n profite, paske koson zot enjoy sa, zot kontan. Nou servi trwa kar sa vya, avek en kar sa pig meal, nou melanze, nou donn nou koson. I diminye en pe. Sa bann koson i manz tou le kat apremidi. Sa i en fason pour Msye Morel kontrol son depans e osi lapeti sa bann koson. Sa manze i ase pour tenir zot ziska lannmen 4 er. Ou war koson i kontan sa bann manze parey? Wi, zot enjoy, kontan, wi, manze. Selman i pa devlop parey sa pig meal. I ganny en pti rediksyon, i ganny en pti retar, me selman zot enjoy zot manze. Apard nouri son koson, Msye Morel pe osi ede netway rezerv vev letan i al anmas vya. Sa i akoz vya i en espes anvaisan ki bann travayer rezerv pe esey detri. Responsab rezerv vev, Josiana Rose, i dir ki sa plant in preski anvair rezerv antye. Nou bezwen anvoy travayer vin tir li konmsi dan later menm avek pyos, anmas li, e sel keksoz ki ou bezwen annan konn tir li. Dan en fason ki ou bezwen tir sa patat parey ou pe war la, e pa kit okenn bout ater, akoz dek ou kit en pti bout ater, sanmenm ki repouse. Nou pe profite pour donn sa msye i pran sa, i netwaye, e anmenmtan apre nou, nou vini konman travayer, nou vin fer tree planting, nou rebwaz landrwa. So, antye tan ou pe gete, sa area i ganny kouver zis ek vya. Any dimoun ki anvi, zis kontakte nou e nou oke, vini, vin pran free, for free. Anmenmtan nou pe benefisye 50-50, nou landrwa pe ganny netwaye, e zot pe ganny sa pour benefis zot laferm. Lezot fermye ki pe war zot dan difikilte, i ganny ankouraze pour swiv legzanp Msye Morel. Bezwen reflesir, retourn kot nou bann pye, ki ete nou bann keksoz tradisyon, tradisyon ki nou ti annan, bann keksoz ki dan nou pei, nou bezwen protez li, servi li, devlop li. Si i ariv okenn sitiasyon ankor, nou konnen pour dir nou pare avek keksoz ki dan nou pei. Tre bon linisyativ la lo La Digue par Msye Roger Morel. E touzour dan zefor pour adapte avek nouvo normal, i annan Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, ki sa lannen pou selebre Festival Lazenes dan en fason diferan. Plizyer bann aktivite i ekspekte ariv kot bann zenn atraver televizyon e lezot medya, olye rasanble fizikman dan bann gran group. I osi annan en nouvo linisyativ apele Word Splash, ki en aktivite akademik ki pou ganny fer e li parey konpetisyon Spelling Bee. CAPTION, caption. Konpetisyon Word Splash in konmans avek faz eliminasyon ki'n fer sa wikenn. Sanmdi bomaten, senkantenn partisipan marye sorti dan trwa diferan kategori, primer, segonder e pos-segonder, ti zwenn kot Care House anvil pour sa premye konpetisyon. Sak partisipan ti bezwen eple en mo an Angle par ker, e sa ki ti reisi eple son mo korekteman ti ganny sans pour eple lot mo dan dezyenm round. SCRAPE, scrape. Nobody got the word wrong. So let's give yourselves a bigger clap. An tou, ti annan 19 etidyan primer, 18 segonder e 16 pos-segonder. Anviron 10 meyer partisipan par kategori pou partisip dan semifinal ki pou fer le 17 Out. Mon'n ganny swazir avek mon miss dan laklas, i osi en manm ki dan Young Citizen. Mon'n aprann bokou mo e mon'n aprann li very quick. Pour lot, mon bezwen aprann ankor plis, mon bezwen repas lo la, repas lo la ankor. Annan bann mo ki ou ti'n aprann ki ou'n ganny demande ozordi? Tou mo ki mon'n aprann in demann mwan. It's important that there's no whispering taking place. Ulterior, ULTERIOR. En zour kot lekol, manrmay ti rode lekel manrmay ki anvi al partisipe. Prezan, personn dan mon laklas pa ti anvi ale. Mon dir, mwan ek enn mon zanmi, nou ti dir nou a vini. Lo kote preparasyon, nou pa ganny bokou akoz sa semenn ki nou ganny halalisman pour nou practice. Selman, malgre sa semenn ti en pe busy pour mwan, mon practice, mon kapab vin ozordi. Mwan, mon fer ase oke. Selman pour prosen, mon pou bezwen kontinyen practice ankor en pe akoz sa semenn ti en pe busy, so mon pa'n kapab fully indulge dan mon papye. Nou war konpetisyon ti atas, kot bann manrmay ti annan leksitasyon pour practice, parey letan primer ti pe fer, segonder ti ankor pe practice, me zot pare pour konpetisyon. Parey la pour eliminasyon, nou'n donn manrmay en lalis mo avan pour zot kapab rehearse, vi ki ti premye round. Me pour bann larestan round, nou pa pou pe donn lalis mo, zot pou practice zot menm. E bann mo ki nou'n servi, vi ki zot ti'n deza practice, ti ase fasil, mon kapab dir, pour zot kapab memorize, me pour next competition, i ava en pe pli challenging, vi ki zot pa pou pe ganny lalis avan. I en non ki nou'n come up avek, nou'n sey rod li, ki i annan en pti unique avek, nou pa apel li spelling bee parey nou war dan bann lezot aktivite ki ganny fer isi. Pour Praslin La Digue, konpetisyon ti fer son lavey lo Praslin. Laba osi ti annan trwa kategori, primer e segonder, e osi en kategori ouver pour bann adilt. Me laba ti annan mwens partisipan, sis primer, kat segonder e set dan kategori ouver. Bann finalis Praslin La Digue pou zwenn avek bann Mahé pour semi-final e final mwan prosenn. Sa i en aktivite ki SNYC lo li menm i pa'n zanmen organize avan. E vi ki la lafet Youth Festival pe arive, so nou'n deside pour sey fer bann aktivite kot nou pou kapab group mwens marmay, konpare avek bann aktivite ki nou ti pe organize avan, kot nou ti pou bezwen group bann gran marmay. E la avek sitiasyon nouvo normal, nou war ki sa aktivite in al byen avek sitiasyon ki pei ladan. E nou satisfe avek turnout marmay, kot nou ganny primer, segonder e post-segonder. Nou'n pran bann marmay dan bann diferan group par Young Citizen ki annan dan bann lekol, e la nou'n servi bann fasilitater pour kapab pran marmay dan bann lekol. Final sipoze ganny fer dan sa semenn le 21 ale 28 Out, ki pour nou semenn ofisyel pour Youth Festival. I pou ganny pase lo televizyon. E pour note ki sa staz eliminasyon konpetisyon World Splash pour Mahé ti fer wikenn pase. E se la osi kot nou ariv a lafen sa bilten. Pour la, mon dir ou bonswar, mersi pour swiv sa bilten e pas en bon lasemenn.